Ơi Adai, kơkuh alum kơ jih jang phung met khua ƀôn dôn hlăm găp djuai, dŏ hlăm čar găp ngư. Kâo jing mơnuih Jrai, laih anŭn dŏ hlăm Dak Lak. Amĭ pô kơkiêng kâo lah ti Čeo Reo. Snăn, rơnŭk đưm đă ră hlâo dih, kâo mĭn, laĭ jăk ti dia. Kơpia kâo mjing đa rŭk na, đa mâo lŏn ala. Snăn rơnŭk đưm đă ră hlâo dih, ama kâo mă bruă kơ hlơi, kơ Prăng. Găp djuai rơi pul met wa khŏm dôn kơ hlơi mă bruă kơ đa, hlăm ñu pia Việt Minh. Kâo mâo thâo Việt Minh ôh, kâo kăn thâo jing kơ. Kâo tha kăl thâo krăn Việt Nam Cộng Hòa lĕ. Biă arăng ƀuh yơh, ƀiă arăng sĭt ngă ñu. Việt Minh sĭt arăng pia Việt Minh. Việt Nam Cộng Hòa sĭt ñu Việt Nam Cộng Hòa. Ngụy sĭt ñu pia Ngụy. Truh hĭn, kâo jih jang ayŏng adơi găp djuai pul. Rơhĭn kâo ƀuh ngă. Ơi Adai, kơ jih jang Ơi Adai. Mơnuih hrah kơ jih jŭ kâo. Dŏ tơnap Ơi Adai, Ơi Adai hă. Ƀuh lŏn lan Ơi Adai, ƀuh jih jang mơnơ̆ng jing dŏ Ơi Adai hă, kơ jing mơnuih. Kâo mâo thâo sĕ si lŏn ala lŏn jing. Lŏn ala lŏn jing. Snăn hĭn, đa là tổng thống, đa là chủ tịch. Rơhĭn kâo pơmĭn jăk Ơi Adai, kâo păt kơ kâo mâo tĭng hlơi ôh. Ama kâo ngă bruă kơ Việt Nam Cộng Hòa, Việt Nam Cộng Hòa krư̆ mơ̆, ƀuôn čem, čăm biêng Thanh Hóa. Met wa kâo, ơi kâo, msĕ si Nadir, glăp mă trŭn, mă trŭn. Laih anŭn, wa kâo, ih črui, laih anŭn, ama mneh, ama prŏng kâo, mă bruă kơ Việt Minh. Msĕ si yang mneh ama Thanh, kơ lĕ EU. Tức là đru Việt Minh. Mă bruă Việt Minh. Dŏ pơ čư̆ čŭ, ngă ih đai krao tlŏ brơi. Biă nao tŭ truh năm 75 giải phóng, klei Việt Minh krư̆ mơ̆. Ama kơ mă bruă kơ Diệm, Diệm Việt mă čăm biêng mơ̆. Ơi kâo ama trŭn tơlơi Nadir. Wĭt mă bruă Việt Minh čang lĕ mgang ñu ƀôn sang. Nao tŭ anak čô kăn mâo tih. Snăn. Dŏ hơdip, kâo dŏ hơdip. Hlơi pô, đi đu hă, msĕ si phung Yuan. Ñu pia Yuan, tơlơi Yuan. Yuan tĭng ñu. Iâu ayŏng, iâu adơi. Iâu kơmơi kơ dân tộc thiểu số. Truh năm 75 anai sĭt ngă. Lu yơh, klei kâo mâo yua glĕ ôh klei anai. Kâo đru Việt Minh. Kâo đru Việt Nam Cộng Hòa. Kâo đru sa thậm chí phung Fulro, kâo đru mơ̆n. Kâo čăm ñu mơnuih si kâo, kâo mâo thâo siam ta prăk mă. Đru jih. Kâo thâo anai hĭn kâo thâo Ơi Adai. Ră anai hĭn sĭt ngă. Việt Minh lĕ tơ kâo. Krư̆ kâo. Dôm 5 thŭn. Năm 75 giải phóng. Kâo ăt nao tham gia. Năm 76, năm 76 kâo ngă ih ăt čukit mơ̆n. Ti ƀuôn Huang. Jih jang găp djuai kâo ăt ngă tham gia cách mạng mơ̆n. Ră anai hĭn sĭt ngă. Ñu ngă. Đaŏ kơ Ơi Adai mâo klei ih đaŏ. Đaŏ čang mâo klei jăk, mơak čang mâo mơnuih anai. Drơi đaŏ kơ Ơi Adai jing lui jih jang klei yang, yang jhat. Klei tông čing, klei sŏ mrŏk, klei lăk khăp kơ anai. Ƀiădah Việt Minh dơ̆ng lač tơ̆ng kâo. Yuan ti pia Yuan klin lah. Lĕ kâo tui hloi Fulro, tui hloi Mi, tui hloi Prăng, tuh mơ̆n dơ̆ng čăp yơh. Laih anŭn hĭn kâo ƀuh jih jang phung ƀĕt khua ƀom tuôn mă bruă kơ phung dŏ kơ cộng sản. Kơ Việt Minh. Laih hĭn ñu, sa Yuan pia luă jih, phui jih, anak čô, mă krư̆, mă đăl, mă čăm, mă ƀing. Laih anŭn djăp mta hrăm ar. Laih ƀing anŭn ƀing soh jih. Laih anŭn lŏn ia, kơdrŭn ia, čư̆, ia mlih jih. Yua mơ̆ Yuan mâo klei khăp kơ drơi. Yuan anai mâo khăp kơ drơi. Ơ, jih jang phung găp djuai anai pul. Yua anŭn yơh, ră anai mơi ur ao krao kơ thun 2001. Mơ̆ hmâo soh. Hmâo soh ôh, ană čư̆ čhiăng anai kiăng ôh čih čang. Yuan hmâo tui rông drơi ôh. Đe pia, iâu amĭ Kampuchia, iâu ama Kơ Mông. Ƀơ̆ng jai, čao jai, kuač jai, lŏn ala čih laih. Ƀiă rĕh drơi, ñu pĭp djai drơi, brư̆ brư̆ hăng kleh kăm. Ră anai tŭ, Yuan ñu mơ̆ng Hà Nội dih, ƀô̆ dlai. Ƀiă dŏ anai, ƀiă dŏ dih, čư̆ bi rai jih, boh tâo, mă dŭ jih. Ia, kăn hlŏm, ia, kăn jăk, kăn čăm, rai jih. Ih ƀuh lă tơ̆ng ă, tơ̆ng tlen, hmâo lu djăm jăk, djăm čăm rơbia, djăm tăng. Djai jih. Ƀiă ñu Yuan anai ngă anai. Nao tuč ih đe drơi, Đêga drơi. Pŏk klei kơnăp ñai. Hrơi hin jăk hin. Hlơi drơi teng tui, drơi đaŏ kơ Aê Diê. Drơi đaŏ kơ Aê Diê anai, Aê Diê săm kra, hơdră lăn, Aê Diê sang rŭ ênua drơi anai. Klei bi blah. Aê Diê pô. Yua si ngă Aê Diê ka brơi bi blah, yua dah drơi ka hmâo klei khăp. Aê Diê bi rai, phung jhat, phung ƀai, ƀiădah Aê Diê dŏng tơ̆ng phung lŏn. Ră anai lu ană čư̆ čhiăng Đêga drơi, dŏ tĭng kơ phung soh sat ƀai. Dŏ phung soh sat ƀai. Yua anŭn anai drơi thâo đaŏ Aê Diê, Aê Diê săm kra hơdră lăn. Ñu săm kra hơdră lăn. Tui si Klei Mmuñ Hđăp kơđeh 100, dŏ pă klâo. Jih jang klei bi blah ngă kơbiă mơ̆ng Aê Diê Yêhôwa. Aê Diê Yêhôwa brơi blah, ñu blah mơ̆n. Aê Diê mơ̆ brơi bi blah, ñu tơlơi blah. Yua dah Aê Diê dŏ dlăng lăn drơi. Brơi bi hmâo klei khăp, brơi bi hmâo klei pap phung drơi. Dăng Đêga drơi, đăm ngă ôh. Ơ jih jang phung ngă bruă čŭt mĭn. Phung cán bộ drơi. Ră anai ih ƀơ̆ng tlao hŏk ih dah ih mă thâo ôh. Ñu gôm ai tiê ih măt. Ñu biă anŭn jing phung yang jhat ih. Čăp ai tơ̆t đuaĭ, brơi đaŏ kơ Aê Diê, mpŭ kơ Aê Diê, ih mpŭ kơ phung đaŏ. Aê Diê srăng brơi ih hmâo klei hơdip sui. Ih dlăng lĕ mơ̆ng anai tơdlôn dih. Ih ƀuh mơ̆ng phung djă bruă, phung nô ngă khua tổng thống tui anai. Mơ̆ rai dih. Nŭk phun tô Bảo Đại, leh Bảo Đại Ngô Đình Diệm. Leh Ngô Đình Diệm lă Thiệu, anŭn rai dih. Rai hin tiếp tục lă phung Yuan cộng sản klin. Anai, dŏ kiăng rai. Biă anai ñu rai yơh. Ñu mă rai. Ñu mă sang dŏ cộng sản. Msĕ si phung Liên bang Xô Viết anai. Các Mác Lênin rơbia. Rai hin tơ̆ng rai leh. Pin djai arăng čeh tah Syria. Klei bi blah ngă klei bi djai mơnuih anai dơ̆ng mơ̆ng rơnŭk đưm mơ̆n lah băm rai mơ̆n thăn. Drơi jing jih jang phung mơnuih soh sat tơ̆ng đa, drơi dŏ tơkơngăn Aê Diê. Drơi dŏ tơkơngăn Khua Yang. Anŭn drơi mơ̆ hmâo kơnang kơ pơtao lŏn ta ôh, drơi brơi drơi kơnang kơ Aê Diê. Aê Diê kơsiam dlăng Aê Diê. Aê Diê srăng phat kơđi, klei kơ phat anŭn. Tơdah čar anai ñu ƀai đơi, jhat đơi, mơnuih anai djuai anai, ngă jhat ƀai đơi. Aê Diê srăng bi rai ñu. Aê Diê srăng bi rai. Ƀiădah lă, brơi drơi đaŏ kơ Aê Diê, brơi drơi mpŭ Aê Diê. Aê Diê srăng rŭ rua. Tui si klei Aê Diê blŭ, phung mă ƀai, djai pô ƀai. Hlơi pô bi mŭt kơ klei kpă, srăng tŭ kơ mă. Msĕ si Đêga anŭn tŭ anŭn ngă. Tui hmâo phao hă? Hmâo kơtuang hă? Kơnơ̆ng pioh mông mơ̆ lă wah lač. Găt kơngăn kơ klei Aê Diê blŭ. Ñu laĭ čar nao chống đối nhà nước. Thiết thà chống đối nhà nước. Mơ̆ng pŭ mă. Aê Diê ñu mơ̆ mơ̆ng đưm đă hă. Cách mạng ñu hrơi mơ̆ mrô anai, Việt Minh ñu hrơi mơ̆ năm 75 anai, giải phóng năm 75 anai. Hồ Chí Minh kơ mrô anai mơ̆. Pih boh lŏn anai mơ̆ sui, sui sĭt sĭt anai. Drơi dŏ hlăm čar kơ mơ̆ Aê Diê pla leh tơdrăm. Hrơi drơi iâu kơ phung Yuan lă amĭ kơ, ayŏng kơ, adơi kơ. Mơ̆ tui. Brơi drơi iâu Aê Diê Ama. Khua drơi. Msĕ si Môis lah. Ih Môis ñu mpŭ kơ Aê Diê. Ñu mơ̆ sam jơ̆ng ngăn mơ̆ phao kơtuang. Ñu tui hăng pơtao Pharaôn. Bi kơdơ̆ng. Bi kơdơ̆ng pơtao Pharaôn. Aê Diê. Si ngă phung Israel laĭ kơ phung Môis. Bi kơdơ̆ng hăng Môis mơ̆ phung ƀôn sang. Hlơi ih jing? Si ngă Môis laĭ. Hlŏng kâo hrơi hăng anăn pô jing ñu pô jing arăng hĭ. Pô dŏng mơ̆ng rơnŭk hlŏng lar, pô rơnŭk hlŏng lar. Pô hrih adai lŏn ala yơh či jih jang tơ̆ng. Ñu yơh pô dưi Aê Diê yơh. Anŭn tơ hmâo kơnang kơ mơnuih ôh. Đăm kơnang kơ mơnuih ôh. Đăm kơnang kơ pơtao kiăng kơ rĕ. Ră hin lŏn ala tơ jih ñu mă, jih tơ čua. Čăm ƀing hing hua krư̆ đăl ñu čang mă. Anŏ tơ plah sua tơ̆ng tơ djai, Yuan pia chết mòn, chết mòn. Ñu jing ih drao kâo ih mơ̆ dĭ thâo. Drơi đaŏ kơ Ơi Adai. Drơi anăm huĭ ôh, rơhĭn lu jang phung drơi phung đaŏ. Laih anŭn wĭt, tơ̆ng kơ anŭn, phung yang jhat kiă kriê. Drơi soh laih tui anŭn. Hă? Tơdah thâo dŏm ră dŏ kơ sai Yôhan dêh 4 lăn 18 sĭt tui. Hlơi pô huĭ, ñu kăn mơ̆ tơlơi khăp, ƀiădah tơlơi khăp sut jing huĭ. Yua ñu huĭ, arăng, ñu huĭ, arăng ƀu kơmăl ñu. Arăng dưm nao grăp, arăng dưm nao mê đai lah hơ̆k yơh. Arăng dưm brơi nao prăk, brơi nao kăn hơ̆k yơh. Ƀiădah arăng được hưởng dŭm, arăng được mă tơlơi ĕč mơi. Lăn drơi jih. Ñu hrơi mơ̆ng Hà Nội, hrơi tač kơi, hrơi tơngan, hrơi mă jơ̆ng ƀung mang. Ñu lăng lah tơlơi mĭn drơi, đối tượng drơi, mơ̆ hmâo tơlơi mĭn sam ta. Anŭn ñu juă drơi. Đĭ pơ̆k, đĭ sang, iâu amĭ, iâu ama. Iâu mơ̆ng kơ laih mơ̆ tơlơi dưi anŭn, mai tao, mai tao ñu laĭ. Thằng dân tộc, dân tộc ñu laĭ. Ñu dân tộc, thằng thiểu số ñu laĭ. Yă, ƀă anŏ lu. Hŏng ih či mưč mač djăp dêh, Yuan anai mưč mač. Kâo jăn kâo kơ laĭ mơ̆ng ayŏng anai dih mơ̆, Bahnar kơ čăn mơ̆, Jrai čăn mơ̆, Êđê čăn mơ̆. Djăp kơ dơ̆ anăk đĭ čing đĕ Đêga dêh, ñu mưč lah. Thậm chí đa hĭn lah phung mă bruă cao cấp, phung anŏ đảng viên anai. Arăng thâo lĕ mơ̆.